ohonoch chi, ond dim i chi gyd, blwyddyn newydd dda i chi. Croeso cynnes i oedfa Capel y Ffynnon Prynhawn yma. Dyna ni'n croesawu yn arbennig, Elen ac Eli, nes i gweld chi. Da chi'n dal i siarad Cymraeg, wrth gwrs. Da iawn. A croeso hefyd i Olena ac Anatoli. Nes i'ch gweld chi, gobeithio gewch chi gyfle i siarad efo y ddau yma sy'n dod i aros efo ni am chydig o fisoedd. Mae'n braf iawn i'ch croesawu i chi. Di'r cyfieithiad yn gweithio'n iawn, gobeithio. Pwy arall sy'n yma? O! Elen Mair. Da iawn, croeso i Elen. O'n i'n gweld ti'n dod o'n i'n gwybod cofio beth oedd enw di, ond mae'n neis iawn dy weld ti. A gobeithio bod chdi'n cadw Sara mewn trefn dros yr penwythnos yma. Da iawn. Dyn ni hefyd yn gyd yn gwenu bore yma, ar ôl i ni dderbyn llythyr gan Rodri, sydd yn dod â newyddion gwych i ni mewn gwirionedd o feddwl mis Mai ymlaen. Bydd gynnon ni weinidog newydd. Byddwn ni ddim yn siarad am olynydd, ond byddwn ni'n siarad am un sy'n dod i'n harwain ni ac yn gweddio bydd Duw yn gweithio trwyddo fo. A ni hefyd wrth i ni gydweithio gyda Gweno a Rodri a teulu wrth yn y ddod yma. Cyfarfod gweddi nos Fercher, mi ddaw wybodaeth ynglyn â pa fath ffyrdd fydd o, hybrid neu Zoom, cadwch golwg ar eich e-byst, os gwelwch yn dda. Mae'r clybiau yn ail dechrau dydd Gwener, so unwaith eto cadwch golwg ar y negeseuon sy'n dod. Mae sefydlu Alun yn digwydd yn Capel Rhosygad, prynhawn di Sadwn, am 1:30 wedi si, Dafydd? 2 gloch y prynhawn. So mae hwnna, felly os gewch chi gyfle i fynd i gefnogi Alun, mae'n siŵr bydd yn falch o'r presenoldeb. Bydd yna negeseuon ynglyn â brecwastinion yn dod allan yr wythnos yma hefyd. Felly gadwch golwg ar hynny. A wedyn byddwn ni nôl, gobeithio ni yn Ysgol y Garnedd, bore Sul nesaf am 9:10 yn y bore. Ysgol Sul i ddechrau, felly di Sul nesaf cyn yr oedfa bore. Dwi'n meddwl ar cyfan sgen i, os nag oes neb yn pwyntio neu tynnu sylw. Gawn ni gyflwyno hunain i'r arglwydd. O ddiwein tad, dyn ni'n diolch i ti y bore yma am dy ffyddlondeb, diolch i ti am dy gariad tuag ato ni, ac yn gweddio i dy bresenoldeb fod yn amlwg yn ein plith ni wrth i ni geisio dy wyneb nawr ac wrth i ni geisio daddoli di. Felly bydd yn gymorth i ni trwy'r cyfan da ni'n neud clod i Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Gan i'r emyn gyntaf, nawr dwi'n gwybod bod ni wedi canu hwn di Sul diwetha, ond mae yna rai pethau sydd yn yr emyn yma. Mae'n dechrau'r flwyddyn, wrth gwrs, unwaith eto, ond mae'n cyfeirio at Duw tragwyddoldeb. A bydd hynny yn helpu ni feddwl wrth i ni drafod un darn o'r gair bellach ymlaen. Yn bod ni'n dibynnu y flwyddyn yma ar gymorth Duw ein tad. Felly tad tragwyddoldeb, plygaf ger dy fron, ceisiaf dy fendith dechrau'r flwyddyn hon, trwy blygion tywyll ei dyfodol hi, arweinydd anffeiledig arwain fi. Shut
trwy blogion tywydd, arweinydd yn failedyn, arwain beth fydd yr rhan nes o'i gaeth, nes gwrnyw, ni fan nhw'n wybod chwaith. Ai hyfryd ddydd, ai nos ymhes log ddaw, o'r lan osgaf yma fydd So'r plant lle gyda'r ymlaen. Digon o le eistedd. Da chi'n grabio sed o'r ochr. Ti eisiau grabio sed o'r tu ôl i chdi fan'na? Tynnu fo ymlaen? Na, chdi. Da iawn. Nes i gweld chi gyd. A blwyddyn newydd dda. Tro cyntaf i weld rhai ohonoch chi flwyddyn yma, de. Ie, neis iawn. Dwi'n mynd i ddangos llun ar y wal. Dych chi'n gyfarwydd ar llun yna? Pont Menai. Ie. Mae'n edrych yn hardd iawn, tydi? Ar y teg wedi cael ei tynnu llun ar diwrnod hyfryd iawn. Ond tydi pethau ddim yn hyfryd iawn yna di mewn gwirionedd, a mae'r llun nesaf yn dangos beth yw'r trafferth. Beth yw'r trafferth, Daniel? Mae'r bont ar gau. Okay. Ond da chi'n lle cerdded dros fo? Yn golygu bod ar gau, nag di? Be da chi ddim yn cael wneud? Gyrru. Ie. Dreifio dros fo, gyrru car dros fo. Pam da chi'n cael cerdded dros fo a dim gyrru car dros fo? Ie. Mae pobl mwy ysgafn na ceir. So mae ceir yn drwm. Ie? So pam mae hynny'n broblem? Aaron? Okay. Ie. Ond dyn ni newydd ffeindio allan bod y ceir mwy trwm. So, pam felly? Pont methu dal y ceir oherwydd mae'n rhywbeth yn wrong arno fo. Ie, rhywbeth yn wrong arno fo, does? Da chi'n gwybod be sy'n wrong arno fo? Ie, pwy sydd yn mynd i ateb? Rwy'n yn gwybod be di'r broblem? Mae hwnna'n cliw felly. Ie? Ie, Daniel. Mae'n mynd i snapio. Ie, mae'n bosib yn mynd i snapio. Okay? So, maen nhw'n gweld y rods yma sy'n hongian, a maen nhw'n meddwl
bod yna broblem. Dwi eisiau gofyn cwestiwn i chi. Dych chi'n meddwl bod y rods yma, chydig bach o wyddoniaeth i chi bore yma, ydy'r rods yma yn un darn, neu ydyn nhw wedi gwneud i fyny efo lot o darnau gwahanol? Darnau gwahanol? Ia? Oce. So mae'r llun nesaf yn close-up o un o'r hangers yma. So ydych chi'n gweld fath o wires sydd wedi cael ei troi o gwmpas i gilydd. Ond mae'n amlwg bod yna, beth ydych chi'n gweld ar y wires ar wahân i'r paint? Oes yna rhywbeth? Beth sy'n yna? Ar wahân i'r paint. Mae'n felly bod yn anodd i weld ar y sgrin. Pren? Mae yna liw brown na. Matel, ond mae'r lliw brown na, beth yw'r lliw brown na? Pydredd neu rhwd, lle mae'r darnau yma'n chydi. Pam maen nhw'n gwneud yr hangers yma allan o lot o bethau bach wedi twistio rownd ei gilydd? Pam ydych chi'n meddwl bod nhw wedi gwneud hynny? Pam ydych chi'n meddwl bod nhw yn gwneud yr hangers yma, nid allan o un darn, ond darnau llai wedi twistio o gwmpas ei gilydd? Wel, ydych chi'n meddwl hynny, bod nhw'n gryfach, ynddo? A dyna'r syniad dwi eisiau rhoi i chi ac i bawb y bore yma. A dyna pam mae hwnna, achos o'n i jyst yn sefyll fyna ac yn canu fan hyn, mae hwnna'n edrych fel hangman, dydi? Mae'n edrych fel gallows. Sori, ydw ddim bwriadu bod fel yna, ond gobeithio, y darlun dwi'n mynd i wneud ydy, dyma fy mywyd i, fan hyn yn hongian, dyma fy bywyd chi. Ydych chi'n mynd ymlaen yn eich bywyd, ydych chi'n meddwl, dwi'n sorted, dwi'n gallu gwneud pob beth, sy'n eisiau help yna i, a dwi'n gallu gwneud pob beth. Ond dyn ni'n mynd i ffeindio allan bod mi fyddwch chi yn profi cryfder wrth ymwneud, cael ei twistio efo Duw. Nawr, dwi eisiau chi meddwl, mae'ch bywyd chi ar hyn o bryd wedi twistio efo brawd a chwaer, mam a dad, dych chi gyd efo'ch gilydd, a dych chi'n cefnogi'ch gilydd, A mae yna gryfder yn hwnna'n does, fel teulu. Mae yna gryfder yna. Ond mae yna gryfder i gael os dyn ni'n clymu yn bywyd efo Duw. Achos fo sy'n gallu yn cynnal i trwy ein bywyd i chi. So dyna'r darlun dwi eisiau chi fynd efo chi heddiw. Mae yna gryfder wrth twistio ein bywyd ni gyda Duw a gyda'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi cryfder i ni, nid yn unig ar gyfer y bywyd yma, ond ar gyfer y bywyd sydd i ddod. Diolch yn fawr i chi am wrando, a diolch yn fawr am ateb cwestiynau hefyd. Gewch chi fynd yn ôl i'r lle. Diolch. Gawn ni ganu gyda'n gilydd yr emyn nesaf. Bob dydd a ddaw, canaf gan o wir o'r foledd, roedd y foliant i ffynon dyfroedd byw, am ddatrys dryswch fan obaith i, a llwys tonnau trigaredd ar fy mywyd. A mae yna syniad fan hyn bod ni'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n rhoi ein gofal yn yr arglwydd Iesu Grist. A rhyw ddydd, mae hwnna'n mynd i fod yn rhan o be dwi'n sôn, rhyw ddydd, dyn ni'n mynd i gyfarfod yr arglwydd Iesu Grist. Gweld ei wynebau. A mae hwnna yn mynd i fod yn rhywbeth allwn ni edrych ymlaen ato. Hiraeth sydd am agoniant mawl di derbyn, am gael bod lle mae'r clod na wyw a fyth, lle can a neirif lif i anthem fawr, gan floeddio teilwng wrth ganmol yr oen. Diolch. O dydd a ddaw, canaf gan o wir o'r foledd,
sy'n dod o lyfr proffwyd Eseia, penod 40. A dwi am ddarllen o adnod 9 ymlaen. Hon y benod lle mae y proffwyd Eseia yn troi neges mewn gwirionedd. Mae'r penodau cyntaf wedi bod yn negeseuon o farn, ond rwan dyn ni'n cael neges o gysur. Ac felly mae'r proffwyd yn siarad efo pobl fyw. Dring i fynydd uchel tŷ Seion sy'n cyhoeddi newyddion da. Cod y lais yn gryf tŷ Jerusalem sy'n cyhoeddi newyddion da. Gweidda, paid y gofni. Dywed wrth dinasoedd Jiwda, dyma eich Duw chi. Weler arglwydd yn dod mewn nerth, yn rheoli a'i fraich. Wele y mae ei wobr ganddo, a'i dal gydag ef. Mae e'n porthi ei braidd fel bugail ac a'i fraich yn ei casglu ynghyd. A mae'n cludo wyn yn ei gol ac yn coleddu'r mamogiaid. Pwy a fesuroedd y dyfroedd yng nghleder y law, a gosod terfyn y nefoedd a'i rychwant. Pwy ar oes holl brydd y ddaear mewn mantol, a phwyso'r mynyddoedd mewn tafol, a'r bryniau mewn clorian. Pwy a gyfarwydda ysbryd yr arglwydd, a bod yn gynghorwyr i'w ddysgu. A phwy yr ymgynghora ef i ennill deall, a phwy a ddysg iddo lwybrau barn. Pwy a ddysg iddo wybodaeth, a'i gyfarwyddo yn llwybrau deall. Y mae'r genhedloedd fel defnyn allan o gelwrn, i'w hystyried fel mân lwch y cloriannau. Y mae'r ynysoedd mor ddibwys a'r llwch ar y llawr. Nid oes yn Lebanon digon o goed i roi tanwydd na digon anifeiliaid ar gyfer poeth offrwm. Nid yw'r holl genhedloedd yn ddim ger ei fron ef. Y maent yn llain y dim, ac i'w ystyried yn ddi-ddim. I bwy ynte y cyfalybwch Duw. Pa lun a dynwch ohono? A'i delw, crefftwr sy'n llunio honno, ac eirich yn ei goreiro ac yn gwneud cadwyni arian iddi. Ac y mae un sy'n rhy dlawd i wneud hynny, yn dewis darn o bren na ffydra, ac yn ceisio crefftwr ciwrain i gosod i fyny ddelw na ellir ei sybrid. Oni wyddoch, oni chlwsoch, oni fynegwyd i chi o dechreuad. Oni dydych wedi ymgyffred sylfaenu'r ddaear, y mae ef yn eistedd ar gromen y ddaear a'i thrigolion yn ymddangos fel y cystiaid. A mae'n teinu'r nefoedd fel llen ac yn ei lledu fel pabell i drigo ynddi. A mae'n gwneud mawrion yn ddi-ddim a rheolwyr y ddaear yn dryblydd. Pryn ei bod wedi ei plannu neu hau, pryn ei bod ei gwraidd wedi cydio yn y pridd, nac y bydd ef yn chwythu arnynt a hwythau'n gwywo, a chorwynt yn ei dwy'n ymaith fel is. I bwy ynte, y cyfalybwch fi, tebyg i bwy, meddai'r sanct. Codwch eich llygad i fyny, edrychwch, pwy a fi'n creu'r pethau hyn, pwy a fi'n galw allan ei llu fesul un ac yn rhoi enw i bob un ohonynt, gan faint un erth a'i fod mor eithriadol gryf, nid oes yr un ar ôl. Pam y dywedi o Jacob ac y leferi o Israel, cuddiwyd fy nghyflwr o'r ddiwrth yr arglwydd, ac aeth fy hawliau o olwg fy niw. Oni wyddost, oni chlywaist, Duw tragwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrra'r ddaear, ni ddiffygio ac ni flina. Ac mae ei ddeall yn anchwiliadwy, ac mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym.
A mae'r ifanc yn diffygio ac yn blino, a'r cryfion yn syrthio'n llipa. Ond mae'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill i nerth, yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb blino ac yn rhodio heb ddiffygio. Pendis Duw ar ei air ac ar chydig o feddyliau felly sydd yn dilyn o'r adnod ola yna yn y benod Eseia 40. Gawn ni weddio gyda gilydd. Diolch i ti o Dduw ein Tad am darlleniad sydd yn ddisgrifio di yn ddiw trygwyddol. Dyn ni wedi canu y bore yma, y prynhawn yma, tad trygwyddol. Bod ti ddim yn newid, y digyfnewid ddiw o arwain fi. Dyn ni'n dod gyda hyder y bore yma gan wybod dy fod ti o ddiw. Yn dy nefoedd, dy fod ti'n rheoli a dy fod ti arglwydd a dy feddwl a dy lygad arnom ni heddiw. A dyn ni yn cyflwyno ein amser gyda'n gilydd ac yn gofyn dy fendith arno ni nawr wrth ni ddod at ein gilydd. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd am dy ofal, am dy gariad tuag atom ni. Diolch dy fod ti wedi dod yn agos atom ni yn yr arglwydd Iesu Grist ac wedi dod i fod yn rhan o'n bywyd ni. Ac ein bod ni arglwydd yn gallu bod yn rhan ohono ti hefyd. Dyn ni yn diolch i ti arglwydd am ofal, dy ofal. Dyn ni'n ymwybodol heddiw bod na bryder yn y byd yma. Dyn ni yn ymwybodol iawn o arglwydd bod na bobl yn hiraethu am sefyllfa gwell. Dyn ni arglwydd yn gwybod bod pobl sy'n agos ato ni yn dioddau mewn ffyrdd gwahanol. Rhai oherwydd afiechyd, rhai oherwydd rhefeloedd. A dyn ni'n cyflwyno'n hunain i ti o Dduw ein Tad. Bydd yn agos ato ni. A wneud i'n helpu ni os gweled i fod yn dda i ymddiried yna ti a ffeindio cymorth a chadernid wrth ymwneud efo ti. Dyn ni'n cyflwyno y flwyddyn sydd yn dod. Dyn ni'n meddwl am rhai. Dyn ni'n meddwl am Heledd ac Elin, y fan hyn prynhawn yma, a Lydia, yn symud yn ôl i weithio ar ôl cael cyfnod o wyliau. A dyn ni'n cofio amdanyn nhw ac yn cyflwyno i gwaith i ti. Ti i rhoi iddyn nhw arglwydd hyder, dewrder, nerth a dyfendith di arnyn nhw. A llwyddo dy waith os gweled i fod yn dda. Dyn ni'n gweddio arglwydd yr un peth amdano ni fel eglwys wrth i ni dderbyn newyddion bod Rhodri am fod yn weinidog arno ni ac yn gweddio arglwydd a byddwn ni'n trystio nid yn Rhodri ond yn trystio yn o ti a bod ni'n trystio arglwydd i ti weithio yn ein plith ni. Paid â gadael ni arglwydd i feddwl bod y gweinidog yn gallu gwneud pob peth. Dyn ni'n gorff gyda'n gilydd a bod ni'n mynd i'n gynnal ein gilydd. Helpa ni i wneud hynny os gweled i fod yn dda. Felly arglwydd, dyn ni'n cyflwyno hunain i ti. Bydd pobl yn mynd nôl i gwaith fori. Dyn ni arglwydd yn gweddio drostyn nhw. Rhai yn cer ymlaen efo gwaith a chyrwyfoldebau eraill. Dyn ni'n cyflwyno'n hunain i ti, gan trystio i ti, ac yn gweddio na ti i'n bendithio ni'n helaeth y flwyddyn yma. Diolch am dy ffyddlondeb a dy gariad a cynaliaeth yn ystod y flwyddyn diwethaf. A dyn ni'n trystio ti ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod. Derbyn nawr ein diolch a'n haddoliad yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn bod ni'n troi at y darn yna, yn yr adnod yna, gewn ni ganu gyda'n gilydd. Emyn arall o'r fath dywyllwch sy'n llethu'n byd anghyfiawnder a gorthrwm a phoen. Gwledydd yn llithron o gwaith mor ddwm, ond trodd tyrfa fawr at yr oen. Gwelant wrth ryfel trwy'r tir, tristwch gorffwylledd yn hir,
Tyrd i'n plith ni ar llwyth Iesu. Dyna ein gweddi ni de, ar dechrau'r flwyddyn. Pob dydd bod yr arglwydd Iesu yn mynd i ddod i'n plith ni. I lanw dy eglwys yn y bennill nesaf. A rhyw ddydd a byddwn ni'n gwynebu ac yn dod i gyfarfod yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd i'n plith ni, arglwydd Iesu, tywallt dy ysbryd yn awr. Yn ein cyfarfod bore Nadolig, o'n i'n cyfeirio at hanes Simeon yn Lig Pennod 2 yn disgwyl am ddiddanwch Israel.
disgwyl am dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. A cafodd Simeon weld, gafodd e weld yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni newydd allu Nadolig. Oedden ni'n disgwyl i'r Nadolig i gyfradd. Ond mae'r Nadolig wedi cyrraedd, mae wedi dod, mae wedi mynd. A mae'r blwyddyn newydd yma. Tydyn ni fel bobl y ffydd ddim yn disgwyl am Feseia bellach nag dyn ni. Dyn ni'n edrych ymlaen at Nadolig, wrth gwrs, ond dyn ni ddim yn disgwyl am dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi dod i'r byd yma. Ond a dyn ni'n disgwyl am rhywbeth arall? Ydych chi yn disgwyl am rhywbeth? Ydych chi'n edrych ymlaen at rhywbeth? O'n i'n meddwl am hynny, o'n i'n meddwl hefyd y bore yma am anogaeth i fi, wrth i fi feddwl am flwyddyn newydd. Be fysa'n anogaeth i mi? A wedyn, wrth edrych ar ambell i ddarn, o'n i'n ffeindio rhywbeth oedd yn gymorth i mi, a dwi am basio hwnna ymlaen i chi y Prynhawn yma. Geiriau fel yn Salm 27 ar ddiwedd y salm, mae'n deud, disgwyl wrth yr arglwydd. A mae'n deud hynny ddwywaith ar ddiwedd Salm 27. Ac yn yr adnod yma, mae siŵr bod ar y wal o'ch blaen chi. Mae mewn tair iaith y bore yma, felly jyst i fod yn gymorth gobeithio. A mae'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill i nerth. Maent yn magu adennydd fel eryr ac yn rhedeg heflino ac yn rhodio heb ddiffygio. Ac o'n i'n meddwl, wel beth yw disgwyl wrth yr arglwydd? A sylw cyntaf dwi eisiau gwneud, does neb yn hoffi disgwyl nag oes. Neb yn licio disgwyl. Ond mae'n gymaint o rhan o'n bywyd ni bob dydd, tydi? Disgwyl. Dych chi'n mynd i Tesco a dych chi'n prynu rai bethau a mae yna ciw. A beth dych chi'n neud? Dych chi'n chwilio am y ciw lleia, posib. Ond dych chi'n ffeindio bod y person ar o'ch blaen chi, mae eisiau dod â hwn nôl, a dydy'r cardyn ddim yn gweithio yn yr peiriant ac yn y blaen. A dych chi'n gweld pobl o'ch chi yn sefyll yn y ciw yna, yn mynd. A dych chi'n, gwastraff amser. Dwi'n disgwyl fan hyn, gwastraffu amser. Dych chi wedi cael y profiad o ffonio cwmni yswiriant. Dych chi'n trio ffonio nhw, cymryd 10 munud i cael ateb. A dych chi'n cael ateb ar y ffôn, you are 17th in the queue. A dych chi'n fel, a wedyn mae music yn dod yn does. A dych chi'n eistedd fyna ac yn gwrando ar y music. Ac wedyn mae music yn stopio, a dych chi'n dweud, your call is important to us. A dych chi'n eistedd fyna, dych chi'n disgwyl ac yn disgwyl. Ond pam dych chi'n disgwyl? Achos dych chi eisiau cyflawni rhywbeth. Dych chi yn meddwl bod e'n werth disgwyl. Ond mae disgwyl yn cymryd amser. Mae hwnna yn rhywbeth bwysig i ni i gofio. So felly, dyma ni ar flwyddyn newydd, yn dechrau flwyddyn newydd. Be ydych chi'n disgwyl am? Be ydych chi'n disgwyl am? Plant yn siŵr o fod yn edrych ymlaen yn mynd nôl i'r ysgol wrthos yma. Dwi'n gweld wrth i gwynebu bod nhw'n edrych ymlaen at mynd nôl i'r ysgol. A thrawon hefyd yn edrych ymlaen at wyliau Pasg. Rhai ohonoch chi yn siŵr o fod felly yn edrych ymlaen at wyliau neu gwneud rhywbeth yn ystod y flwyddyn yma. Ac yn bo hir, byddwn ni'n disgwyl eto am Dolig 2023. Am byddwn ni. Mae'r amser yn mynd. A mae gymaint rhan o'n bywyd ni, mae disgwyl yn rhan ohono fo. Ac fel arfer, dyn ni'n cymryd bod e'n werth disgwyl oherwydd bod ni'n disgwyl am rhywbeth sydd yn werthfawr. So, dyn ni'n gyfarwydd iawn y disgwyl, yndyn ni? Disgwyl am symud nôl i'r tŷ.
I rai ohono ni, disgwyl am symud nôl i'r adeilad. Dyn ni disgwyl. Mae rhan o'n bywyd ni. Ond beth am i ni feddwl bore yma, prynhawn yma, am be mae'n olygu nid i ddisgwyl am ddigwyddiad, na chwaith disgwyl am berson i ddod, fel petai ni'n mynd i gyfarfod person ar dren, ar platfform tren, ar platfform bus, ond disgwyl wrth berson. Dwi'n gwybod bod ni am wedi cael trafferth cyfieithu hwn i'r Saesneg, oherwydd mae chydig bach o wahaniaeth rhwng disgwyl am berson a disgwyl wrth berson. Be mae disgwyl wrth berson yn ei olygu? Dyna beth o'n i'n trio meddwl amdano fo, a dyn ni'n darllen cyfeithiadau gwahanol. Mae'r NIV yn dweud, those who hope in the Lord. Gobeithio yn yr arglwydd. Bydd yr ESV yn dweud, those who wait for the Lord, rhywbeth tebyg. Felly dyma droi at beth yw Strong's Concordance, neu mae yna cyfeirnod i'r Strongs, a dyna pam mae'r taflen nesaf, neu'r sleid nesaf yn dangos ystyr y gair yma disgwyl wrth yn yr Hebraeg. A dyma chi'n dangos hwnna, the primitive root to bind together, perhaps by twisting. A dyna pam o'n i'n cyfeirio at y stori plant felly. A mae cryfder yna sydd yn dod wrth twistio pethau gyda'i gilydd. A mae'n ddiddorol, bod yr hangos yma ar bont borth, lle mae gennych chi weirs llai wedi twistio o'i gwmpas ei gilydd i greu mwy o nerth. Dwi'n siŵr dyna pam maen nhw'n neud e. Dwi ddim yn engineer, ond maen nhw'n yr rhodau heiarn yma wedi cael ei twistio yn erbyn ei gilydd. Lle bod nhw'n hongian syth i lawr, maen nhw'n dibynnu ar yr un sydd o dano fo ac unrhyw chwbenno yn y twistio hynny. A dyna'r darlun yn syml dwi eisiau gadael efo chi y prynhawn yma. Disgwyl wrth yr arglwydd. So felly, dyma y mywyd i. Un llinyn, a dim hang yma'n di hwn, oce? So'r llinyn yma, fy lluni eich bywyd chi neu mywyd i, man hyn. A mae'n anogaeth yn dod yn does. Psalm 27 fel di'r cyfeirio ato fo. Psalm 130, disgwyl wrth yr arglwydd. Ac yn yr adnod yma, disgwyl wrth yr arglwydd. So beth sy'n cael ei cyfleu fan hyn? Wel, mae'n amlwg bod dod yn agos yn cael ei gyfleu, ond mae yna ddau beth arall, mae yna bethau eraill yn dod, lle dyn ni'n twistio pethau o gwmpas ei gilydd. Felly, dyn ni wedi meddwl am bod amser, y sylw cyntaf, o bod amser yn rhywbeth sydd yn rhan o'n bywyd ni, bod y darlun, a dyma'r darlun dwi eisiau cyfeirio ydych chi disgwyl wrth yr arglwydd. Ac wrth i ni feddwl, hwn yw mywyd i, dwi eisiau cael cryfder wrth cysylltu efo person arall, i gael y cryfder yna. A efo pwy dyn ni'n cysylltu ein gilydd. A dyna pam nes i ddarllen yr rhan fwyaf o'r penod Eseia 40. Os dyn ni'n mynd i cysylltu ein bywyd efo rhywbeth, mae e'n gorfod bod yn gryfach ac yn well na'n bywyd ni ein hunain. Mae'r darlun hyfryd yma o briodas yn y Beibl yn does, lle mae teulu yn dod at ei gilydd, dau berson yn ymwneud â'i gilydd, yn clymu ei gilydd, i'w gilydd, a bod y twistion yn digwydd rhwng dau berson mewn priodas. Ond dyn ni bobl ffeiledig. Dyn ni bobl pechydurus. Oes na rhywbeth cryfach i dal gafael arno fo, i twistio'n bywyd o gwmpas, yn hytrach na person arall.
Ac wrth gwrs, Duw ydy hwnnw. Oni wyddost, oni chlywaist, medde'r proffwyd yn yr benod yma. Duw tragwyddol yw'r arglwydd. Pwy un gwell i gysylltu eich bywyd chi a finne efo fo, ond Duw sy'n cael ei ddatguddio yn y Beibl. A da chi'n gofio, dwi'n gwybod beth oedd yn taro chi wrth i ni ddarllen y benod yna. Ond mae yna ddisgrifiad hyfryd o Dduw yn does yn y benod yma. Da chi ddim yn gwybod, da chi ddim wedi clywed bod Duw, mae mor wahanol i ni. Mae mewn cae gwahanol i ni, mewn cosmos gwahanol i ni. Mae e'n dragwyddol. Dim dechrau, dim diwedd. Nid fel ni. Mae gynnu ni distysgrif gen i, a mi fydd a diwedd ein bywyd distysgrif marwolaeth ac ambell i distysgrif rhwng y ddau yna. Dyna dechrau ni, dyna'n diwedd ni. Ond mae Duw yn dragwyddol. Oni dydy yn werth clymu ein bywyd ni efo'r Duw yna. Mae wedi creu'r cyfan. Y cyfan dyn ni'n gweld o'n gwmpas ni. Duw sydd wedi dod â hwnna i fodolaeth. Ie, mae wedi'n creu chi a fi. Creaduriaid ydyn ni. Ond mae Duw yn grewr. Tydy Duw byth yn blino. Dim yn diffygio. Tydy ddim yn rhoi fyny. Mae e'n gyson. Mor wahanol i chi a fi. Dyn ni'n blino. Dyn ni'n mynd yn sal. Gython ni anogaeth Sul Ionawr 8fed o gan Dafydd felly o'r llyfr y Pregethwr i gofio ein creawdwr yn nyddiau ei enctid, cyn bod ni'n colli'n golwg, cyn bod ni'n colli'n danedd, cyn bod ni'n colli'n clyw. Dyna math o bobl ydyn ni, dyn ni'n dirywio, dyn ni'n mynd i ddiffygio. Ond mae Duw yn wahanol. Oni dydy yn werth clymu ein bywyd i fyny efo y Duw yma. Mae Duw, mae ddeall yn anchwiliadwy. Sut mae'n bosib i glymu ein bywyd ni efo bywyd Duw? Na, does na ddim, dwi'n jyst yn rhoi llinyn fyna ar gyfer i gynrychioli Duw. Okay? Sut da ni'n mynd i dod at y Duw yma sydd yn berffaith, sydd yn sanctaidd, a ninnau yn bechadurus? Sut da ni'n mynd i ddod ato fo? Felly bod chi'n meddwl, o mae Duw rhi'n bell. Pwy di Duw? Dwi erioed wedi gweld Duw. Ydy yn bodoli? Sut allai i glymu y mywyd i fyny efo rhywbeth neu rhywun dwi ddim yn gweld? Ond y newyddion da y prynhawn yma yw bod yna rhywun wedi dod yn dod rhwng chi a fi. Sef mae berson arall wedi dod. Mae yna berson arall wedi dod, sef Iesu Grist. A mae wedi dod i'n byd ni. A mae e'n gofyn i chi a fi i glymu ein bywyd i fyny efo Iesu Grist. Sut pa mae e'n haws clymu ein bywyd efo Iesu Grist? Oherwydd, dyn ni'n gwybod bod e'n ddyn go iawn, bod e'n dod i'n byd ni, dyn ni'n darllen i hanes o, dyn ni'n gwybod beth mae Iesu Grist wedi wneud. Mae Duw wedi anfon yr arglwydd Iesu Grist pwy bynnag sy'n credu, pwy bynnag sydd yn bodlon i dwystio i fywyd o gwmpas yr arglwydd Iesu Grist, bod e'n cael ei gadw gan Dduw i ragwyddoldeb. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod yn agos ato ni, a dyn ni'n gallu clymu ein bywyd. A trwy clymu ein bywyd efo'r arglwydd Iesu Grist, dyn ni hefyd yn clymu ein bywyd efo Duw. Oherwydd dyn ni'n gwybod bod yr arglwydd Iesu Grist a Duw yn un. Mae'r Iesu Grist yn gweddio yn tydi mewn gwirionedd yn Iowan penod 17. Mae'n gweddio hyn. Rwy'n gweddio dros ei ddisgyblion
iddynt fod yn un, ie, fel yr wyt ti o dad yno fi a minnau yno ti. Felly cyn i Iesu Grist dod i'n byd, oedd Duw a Iesu Grist wedi clymu efo'i gilydd, yn un. Ond mi ddoth yr arglwydd Iesu Grist un byd ni, i'n clymu ni efo'r arglwydd Iesu Grist, fel ein bod ni yn gallu clymu ein gilydd efo Duw. Ac efo'r twistio yna, beth yn ni'n dibynnu ar, nid arno ni yn hunain, ond ar Dduw ei hun. A mae yna gryfder yn hwnnw. A dyma'r darlun o'n i'n teimlo oedd yn helpu mi wrth feddwl am y flwyddyn sydd i ddod. Os os dwi yn brofiadol o fod yn un ar arglwydd Iesu Grist, a bod yn un efo Duw ar gyfer y flwyddyn yma, dyma chi gydernid, dyma chi rhywbeth allwn ni bwyso arno fo yn ystod ein bywydau. Beth yw'ch dewis i chi bore yma? Ydych chi'n mynd i aros ar wahân? Ydych chi'n mynd i dweud, dwi'n mynd siarad arglwydd Iesu Grist? Dwi'n mynd i drystio fy hun? Dwi'n eisiau cymryd unrhyw nerth oddi wrth rhyw ddiw arall, ddiw dwi'n gwybod dan fo. Hyd yn oed dwi ddim am rhoi y mywyd i rhywun sydd yn gofyn am y cyfan. Dwi'n eisiau rhoi y mywyd, dwi eisiau dal gafel ar y mywyd yn hun, diolch yn fawr. Dwi ddim eisiau rhoi y mywyd i angofal yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r dewis i chi. Ond wrth i chi beidio wneud hynny, bydd na ddim cryfder, bydd na ddim sefyll yn ddiddfarn na fydd, oherwydd mi fyddwch chi yn ffeindio'ch hunan o flaen Duw, heb droed i sefyll arno fo. Y sawl sy'n ymlynu wrth yr arglwydd, y mae'n un ysbryd ag ef, meddai Paul wrth y Corinthiad. Dyma y darlun dwi eisiau rhoi i chi braw yma, i chi ymlynu, i chi dwistio eich bywyd efo'r arglwydd Iesu Grist. Mae gen i sylw arall. Oherwydd, wrth i ni ddisgwyl wrth yr arglwydd, a mae hynny yn rhywbeth sydd wedi cael ei sgwennu yn yr Hen Testament, yn tydi, disgwyl wrth yr arglwydd fel yn y cyfeirio ato fo, dyn ni hefyd yn disgwyl ymlaen at rhywbeth arall. Ac wrth i ni efalle'n trwy Testament Newydd, beth sydd yn dod yn amlwg yn y Testament Newydd bod y weithred yna o ddisgwyl sy'n rhan o'n bywyd ni, a rhan o bywyd y Cristion yn ddisgwyl am ddyfodiad arall. Nid dyfodiad cyntaf Iesu Grist i'r byd, ond dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist unwaith eto. A mae yna nifer o gyfeiriadau. Rhufeiniad 8, lle mae'n deud, disgwyl ein mabwysiad yn plant Duw sef rhyddhad ein corff o gaethiwed. Mae hwnna yn sôn am dod i'r nefoedd yn tydi. Cynta Corinthiad 7, mae'n deud, yr ydych yn disgwyl am ddatguddiad ein arglwydd Iesu Grist. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl. Mae Philippiaid 3 yn deud, oherwydd yn y nefoedd mae'n dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydyn yn disgwyl gwaredwr sef yn arglwydd Iesu Grist. Wrth disgwyl wrth yr arglwydd, wrth clymu yn bywyd efo'r arglwydd Iesu Grist, clymu yn bywyd efo Duw, dyn ni'n hefyd yn edrych ymlaen at yr arglwydd Iesu Grist i ddod yn ôl. A dyna beth yw bywyd y Cristion, a mae Paul yn ei lythyr at y Thessaloniad yn deud pa fath o bobl ydy Cristnogion. A mae'n deud, y fath ddibryniad gawsoch i'ch blith, y modd y troesoch at Dduw, dyma beth sydd wedi digwydd yn Thessalonica. Maen nhw wedi troi at Dduw, oddi wrth ei lunod, i wasanaethu'r gwir Duw byw. Mae yna ddrastig newid wedi bod fyna, a mae'n deud, ac i ddisgwyl ei fab,
o'r nefoedd. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl. Dyn ni'n disgwyl am dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Yr un peth mae'n cael ei ddeud yn Titus pennod 2. Disgwyl cyflawni'r gobaith gwynfydedig yn ymddangosiad gogoniant ein Duw mawr a'n gwaredwr Iesu Grist. Pan ydych chi'n dod yn Gristion, mae'r disgwyl yn parhau. Wedi ni ddod i berthynas â Duw, wedi ni twistio ein bywyd efo'r arglwydd Iesu Grist, wrth i ni drystio yn yr arglwydd Iesu Grist am faddeuant a dod i ffydd ac i gredu yno fo. Wedyn, dyn ni'n edrych ymlaen at dyfodiad ein arglwydd Iesu Grist unwaith eto. A beth sy'n hyfryd fyna? Pan dyn ni'n edrych ymlaen, be dyn ni'n disgwyl amdano fo? Dwi'n gofyn y cwestiwn i chi pnawn yma, be dych chi'n disgwyl amdano fo? Nid dechrau tymor, nid gwyliau Pasg. Fel Cristion, dyn ni'n disgwyl am weld yr arglwydd Iesu Grist, fel mae'n cael ei ddisgrifio yn Rhufeinied pennod 22. A bydd gorsedd y Duw a'r oen a'i weision yn ei wasanaethu, cant weld ei wyneb. Dyn ni wedi canu amdano fo, do, y pnawn yma. Wrth i ni canu'r emyn ola yna. Bydd ein cenhadaeth ar ben cawn weld y wyneb heb len. Dyn ni'n edrych ymlaen at gweld yr arglwydd Iesu Grist. Ych chi eich chawdwr chi, eich cariad chi, yr un sydd wedi eich achub chi. Dyn ni'n edrych ymlaen at weld yr arglwydd Iesu Grist. So fel oedd Simeon yn barod i farw ar ôl weld y Meseia, mi fyddwn ni wrth fynd trwy marwolaeth yn cael gweld gwyneb yr arglwydd Iesu Grist a treulio tragwyddoldeb yn ei gwmni fo. Wel, y sylw ola sgen i y pnawn yma ydy sut dyn ni yn mynd i ddisgwyl wrth yr arglwydd yn ein bywyd ni? Sut dyn ni'n mynd i gadw'r llun yma wedi twistio? Ydyn ni yn mynd i cael y profiad yna o beth sydd wedi digwydd i Bont Borth? Does neb yn cael cerdded drosto fo oherwydd bod yna wendid wedi digwydd wrth i'r rhwd ac yn y blaen a gwanhau yn yr hangars yma. Be sy'n rhaid i chi a fi wneud felly i gadw'r cysylltiad yma efo'r arglwydd Iesu Grist ac efo Duw y flwyddyn yma? Wel, mae'n syml iawn, dydy. Syml iawn. Gwneud pob peth yn siŵr nad yw'r llun yma yn dod yn rhydd o'i gilydd. Dyn ni'n gweddio, parhau i weddio, parhau i ddarllen y gair, parhau i gyfarfod efo'n gilydd, dod o dan weinidogaeth ffyddlon, mae rhai sydd yn pregethu, ac wrth i ni edrych ymlaen at weinidogaeth rhodri neu'n plith ni. A bod ni'n dod at ein gilydd a bod ni'n clymu ein gilydd efo'r arglwydd Iesu Grist ac efo'n gilydd ar hyd y flwyddyn yma. A peidio gadael i dim byd i'r rhwystro hynny. Felly anogaeth ydy hwnna, syml iawn, ydy i cadw ymlaen i wneud, i cadw'r cysylltiad yma yn fyw gyda'r arglwydd Iesu Grist. Does ddim magic formula nag oes. Mae'n frwydr, mae'n rhywbeth mae rhaid i ni i geisio gwneud, ond mae rhaid i ni weithredu yn hwnnw. Be sy'n mynd i rwystro felly cadw'r cydblethiad yma? Wel, mae unrhyw beth sydd yn cymryd amser i ffwrdd o beth dyn ni'n wneud yn mynd i rwystro. Mae unrhyw beth sydd yn cymryd i fyny ein amser gweddi, ein amser darllen, a dwi'n siarad efo fi fy hun fan hyn, unrhyw beth sy'n mynd i leihau hwnna yn mynd i olygu bod y llacio yma yn digwydd. O'n i'n sôn ar y dechrau bod disgwyl yn cymryd amser. Mae disgwyl wrth yr arglwydd yn cymryd amser. Fel o'ch chi'n disgwyl am y galwad ffôn yma, neu disgwyl wrth y galwad ffôn efo cwmni insiwrans, ydych chi'n cymryd eich amser. Dwi eisiau cael
at i siarad efo rhywun i wneud a beth bynnag dwi eisiau wneud, a ydych chi'n bodlon aros, mae'n cymryd amser. A mae'r un peth o disgwyl wrth yr arglwydd, mae'n cymryd amser. A mae unrhyw beth sydd yn cymryd lle y gweithrediad yna yn mynd i dynnu i ffwrdd. Os dyn ni rhoi mwy o amser i wneud pethau eraill, na gyda ni i wneud yn siŵr bod ni'n cadw'r cydblethiad yma at ei gilydd, dyn ni wedyn yn mynd i llacio a colli'r grym sydd yna. Felly, darlun syml, dwi'n gwybod. Ond i fi, oedd e'n gymorth i wrth edrych ymlaen at y flwyddyn sydd i ddod yma, disgwyl wrth yr arglwydd, bod ni'n troi ein bywyd o gwmpas Duw a'r arglwydd Iesu Grist, ac wrth gwrs mae'r Ysbryd Glân yn cael ei gynnwys yn hwn hefyd, a bod ni'n cael nerth a hyder wrth wneud hynny. A mae yna addewidion, mae hwnna yn stori arall yn dydi. Ond sbiwch ar addewidion, a mae rhai sydd yn disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill nerth. A nid nerth corfforol di hwn. Adennill nerth. Maent yn magu adenydd fel eryr, rhedeg heb flino ac yn rhodio heb ddiffygio. Mae hwnnw yn rhywbeth arall chi i feddwl amdano fo, myfyri arno fo. Wrth ddisgwyl wrth yr arglwydd, mae Duw yn rhoi ei addewidion ar ein cyfer ni, ar gyfer y flwyddyn yma ac ar gyfer ein dyfodol ni hefyd. Felly diolch am eich gwrandawiad a gobeithio bydd y darlun yma'n gymorth i chi wrth i chi fyw yn y flwyddyn yma. Dyn ni am ganu gyda'n gilydd, emyn gan Dafydd, daw'r dydd i Seion glwyfus tlawd, rhoi heibio i charpau trist. Y rheswm pam dwi wedi dewis hwn oherwydd dyn ni'n edrych ymlaen at dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n edrych ymlaen at y wisg ddisgleirwen fel yr hael, cyfiawnder Crist ei hunan. Dyn ni'n edrych ymlaen at fuddugoliaeth mawr y groes ac yn y bennill ola. Ni sylla Seion ar ei gwisg, ond ar ei ffriod gwyw, edrych i wyneb yr arglwydd Iesu Grist. Nid ar y goron ar ei ffen, ond wyneb hardd ei Duw. Canis ôl yr hoelion yn ei law, yw syndod Seion lan. Yr oen fi farw yw ffrynu hi, fydd testyn mawr ei chan. Yr arglwydd Iesu Grist, a Duw ei hun, yw'r peth pwysig yn rhagwyddoldeb, ac os ydyn bwysig yn rhagwyddoldeb, mae e'n bwysig i chi a fi heddiw a pob dydd y flwyddyn yma. Diolch yn fawr. Daw'r dydd i Seion, glwyfus tlawd, rhoi heibio i charpiau trist, i gymryd ei ffriod wisg har, fe'i prynwyd gan ei Christ. Cafwyd coethau rwan fel yr hael, cyfiawnder Crist ei hun. Fe'i golchwyd hi ar afarau, yn lan fel oer a gwyn. Fe gwyd o'r begyn iach i gyd, ar sair yr eith gormawr, heb un brychyn arni, cael rhoi ei harfau lawr. Ni ddaw y temtiwr ar ei hôl, fe'i bwriwyd efi'r tan. Mae buddugoliaeth fawr y groes yn llenwi'r nef a than. Ni sylla Seion ar ei gwisg, ond ar ei ffriod gwyw,
Diolch i ti o arglwydd am yr echodwriaeth sydd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A bod na fydd yn dod, pan fydd yr arglwydd Iesu Grist yn dod yn ôl. A dyn ni'n edrych ymlaen at y diwrnod hwnnw, at yr amser hwnnw, at yr cael gweld wyneb yr arglwydd Iesu Grist, a gweld Duw yn ei holl agoniad. Helpa ni arglwydd i rodio bob dydd, i weithio ac i fyw bob dydd, gan edrych ymlaen at yr digwyddiad yma, ond i edrych ymlaen i weld yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni felly i ddisgwyl wrth yr arglwydd y flwyddyn yma. Amen.